Ajere ha fatto n'anno, 'o 10 'e maggio. Na matinata calda e china 'e sole, pensaje 'ncapo a me cu che curaggio i' stammatina vaco a faticà. Facenno 'o pare e spare me susette, mo me ne vaco 'a parte 'e copp' 'o campo. Int' a diece minute me vesto, cu 'e mucassine e cu 'o vestito blu. Nun facette sparà manco 'o cannone, ca già steva assettato 'int' 'a cantina, annanze a nu piatto 'e maccarune, nu zito ca affucava 'int' 'o ragù. Ca panza chiena a passo chianu chiano, me ne traso dint' 'a na campagna, mmocca nu miezo sigaro tuscano ca me zucava comm' 'o biberon. Tutto a nu tratto veco nu spiazzale chino 'e ferraglie viecchie arrugginite. E che r'è, neh? Nu campo 'e residuate. Il cimitero delle civiltà. Nu carro armato cu 'a lamiera rotta, trattore viecchie, macchine scalzate, n'alfetta senza 'e quatte rote 'a sotto. Pareva 'o campusanto d' 'e Pietà. Guardanno a uno 'e sti ruttame, pare ca ognuno 'e loro me diceva, Guardate ccà ch'addevennammo, quanno 'a vicchiaia subentra 'a giuventù. Mmiez'a a sta pace e a stu silenzio 'e morte, tutto a nu tratto sento nu bisbiglio. Appizzo 'e rrecchie e sento di' cchiù forte, Mia cara Giulietta. Come va? Chi è ca sta parlanno cu Giulietta? Mmiez' a stu campo ca nce sta nisciuno. Tu vuò verè ca l'hanno cu l'alfetta? Cheste so' cose 'e pazze. E chi sarrà? Me movo chianu chiano indifferente, piglio e m'assetto 'copp' 'o carro armato. Quanno 'a sotto a me sento 'e di' Accidenti! E chisto mo chi è? Che vularrà? Chi ha ditto sti pparole? Chi ha parlato? I' faccio sta domanda e zompo allerta. Songh'io ch'aggio parlato, 'o carro armato. Proprio addu me v'aviveva assettà. A Napule nun se po' sta quieto. Ajere, un brutto cane mascalzone, se ferma, addora, aiza 'a coscia areto e po' me fa pipì 'nfaccia 'o chassis. Vi prego di accettare le mie scuse, ve 'e ffaccio a nome anche del mio paese. Ma voi siete tedesco o made in USA? E comme ve truvate in Italy? Sono tedesco, venni da Berlino per far la guerra contro l'Inghilterra, ma poi, chiamalo caso oppure destino, 'e mazzate l'avette proprio ccà. Ah, sì, mo m' 'e ricordo, 'e mazzate che avisteve da noi napoletani. E quanto furono? Quattro le giornate, si nun me sbaglio, o quacche cosa 'e cchiù. Furono quattro, mazzate a tutto pizzo, prete, benzina, sputazzate 'nfaccia, aviva veré chilli scugnizze che cosa se facettero afferrà. Caro signore, 'o nuosto è nu paesello ca tene overo tanta tulleranza, ma nun ce avimma scurdà ca Masaniello apparteneva a chesta gente ccà. E mo m'avite 'a scusà l'impertinenza, primma aggio 'ntiso 'e dicere cara Giulietta, facitammella chesta cunferenza. Si nun me sbaglio, era st'alfetta ccà. Appunto, sì, è qui da noi da un mese. 'A puverella è stata disgraziata. È capitata 'mmano a un brutto arnese. Chisto nn'ha saputo mai guidà. Io m' 'a pigliasse cu 'e rappresentante, cu chille ca cacciano 'e ppatente. Chiunque 'e nuje ogge senza cuntante se piglia 'a machinetta e se ne va. Di macchine in Italia c'è abbondanza, rispose sottovoce 'a puverella. Si no che fa? Po' ce grattammo 'a panza. Chillo che vene l'avimmo acchiappà. Giulietta, raccontate qui al signore i vostri guai, dicette 'o carro armato. L'Alfetta rispunnette a malincuore, Se ci tenete, li racconterò. Come sapete sono milanese, sono figlia d'Alfa e di papà Romeo. Per fare a me papà non bado a spese. Mi volle fare bella come il Fo. Infatti mi adagiarono in vetrina, tutta agghindata, splendida e lucente. Ero un'alfetta ancora signorina. Facevo tanta gola, in verità. Un giorno si presenta un giovanotto, cu tanto nu paccotto 'e cambiale. Io, puverella, aett' 'a fa' 'o fagotto, penzanno: Chisà comme va a fernì. Si rivelò cretino, senza gusto. Apparteneva â giuventù bruciata. Diceva a tutti quanti: Io sono un fusto. E 'e ffemmene cu mmico hann' 'a carè. Senza rispetto, senza un contegno, cambiava tutt' 'e juorne signurina. Si conduceva al solito convegno, alla periferia della città. Chello che cumbinava 'o giuvinotto, chi mai ve lo potrebbe raccontare? Io n'aggio mantenuto cannelotte 'e tutte specie, 'e tutte 'e qualità. La signorina di buona famiglia, la vedova, 'a zetella, 'a mmaretata. E quanno succedette 'o parapiglià? Steva proprio cu uno 'e chisti ccà. In una curva questo gran cretino volle fare un sorpasso proibito. Di fronte a nuje veniva un camioncino. 'O cuozzo, svenni! E mo me trovo ccà. A nu fetente 'e chisto ce vulesse nu paliatone, na scassata grossa. Ma comme, dich'i' po', so' sempe 'e stesse ca cumbinano sti guai ccà? E che penzate 'e fa', donna Giulietta? E ch'aggia fa', rispose 'a puverella. So che domani viene una carretta, me pigliano e me portano a squaglià. Giulietta, fatevi coraggio, dicette 'o carro armato. Io ero un tigre. Il popolo tremava al mio passaggio. Mannaggia 'a guerra e chi 'a vulette fa'. Io so cosa faranno del mio squaglio. Cupierchie, cassarole, rubinetti, incudini, martelli o qualche maglio e na duzzina 'e fierro pe stirà. Io vi capisco, sono dispiaciuto, ma pe 'e metallo 'a morte nun esiste. Invece 'e n'ommo, quanno se n'è juto, manco na caffettera se po' fa'.